Kapa bu munyi kapak tu. Nya. Meda ngaga kapak tadi. Apa benda? Jam, telefon dia berbunyi mari dalam tu. Lemak kita. Nyabak paling banyak nyabak paling. Apa katanya? Ya, ni dek. Saya kalau makai buah pisang masak kari kah? Oh, aku masak sup lah kalah. Banyak dia orang dia. Ya juga ni pisang buah pisang masak kari. Berapa yang nemu? Eh, dekat nanti. Boleh kalau mana? Mit nya lindung bediri temu bediri ke mit depan Enggau mit, mit enggau mit depan. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Kayak kita sih bila ada lah. Nah, kitai ngepunka sembiang kitai, kitai nyanyi pantun 73 ba lambar 78. Lambar 78 pantun 73. Tuhan di penghibur aku. Aku Jalai pengidup Iya ngiring aku mansang. Lebuh aku udah limpang, Iya ngambi aku pulang. O Tuhan, Nuan endang seruran nyadi ke rumah kami. Sebedau Nuan nempa bukit tauka nempa dunya, Nuan endang Allah Taala ti meruan belama iya. Nadai pun, nadai ujung, lalu Nuan deka nyadi Allah Taala belama iya. Nuan udah ngasuh kami pulai ngagai gaya asal kami. Nuan ngubah kami nyadi amau baru. Ba Nuan seribu taun baka sehari, sida iya baka kemari ti nadai agi, baka ke sejam lebuh malam hari. Nuan nabanka kami baka ai bah, kami tu baka mimpi, enda tan lama, kami tu baka rumput ti matuk pagi hari. Tumbuh lalu bebungai lebuh pagi hari, lalu udah nya rangkai lalu mati lemai nya. O Tuhan Allah Taala kami, awakka berekat Nuan seruran enggau kami. Asuh kami mujur dalam semua utai ti dikereja kami. Semua kitai nyebut, Mulia ka Apai, ka Anak enggau ka Roh Kudus, baka mulai kelia kemaya tu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Sereta basa enggau ensuruk ati aku ngagai bala kitai di rumah panjai di Rayu baka ke malam tu bala kaban belayan ari Seriak tu enggau bala kitai di Rayu ditu mega nyengkaum bala bukai uhh iya ke enda ulih datai ari bala diri sebilik bala Seriak tu ari Sibu ari Bintulu au sida iya bisi mega. Mantu ba pengawa nama enteri kira ke meri selamat tinggal meh ngagai nya iya tu nah. Jadi dulu ku minta ampun mega enti sema kitai sebut aku tu tadi nyau lagi nyau tunsang melunggang nyau bekalih tunsang di dinga kita. Jadi aku ulih ke sebut aku tu iya ke dapat disebut aku tadi dada tu nyau kita ketap asai mendar tu ngetat ke diri au. Ni maya ke ngetu ngetu meh nya lagi lagi nampung baru ke pia iya. Keterubah tu meri terima terima kasih mayuh aku ngari ke belum tua. Madah ngagai bala kitai ke bisi mantu ari tulung tulang sekali ke duit ringgit bala kaban mayuh bayak nya mimit tauka besai nadai nyengawa. Apai asal ari Sibu, indai ari Sebuyau ninggalka kitai lebuh beumur 53 taun ari Sungai Rama. Nyadi sebedau umur 8 bulan diangkat sida. Aba aya John tu mengkat sida sebilik kira ke beserara enggau pangan diri ketegal kebuah ke enda ulih diseliah ketegal pengerai lalu endur diangkat tauka diiru nya tadi diau ba Senang Sebuyau. Nyadi iya tu anak aki Anding enggau ini Juni. Minta ampun tau ngagai mentua aku nyebut magang utai tu lagi. Nya alai bala kaban mayuh. Apai iya John tu tadi iya nya petunggal aki tu. Lalu petunggal aki Anding. Iya aki iya nya nyema tadi aki Anding enda jingga. Nyadi kebuah iya tu diangkat sida iya suba munyi kenu ku dipadah ke uhh nya tadi iya nya tadi neh kami tu betulis ku utai tu tadi. Mayuh bala nemu bisi mega sekeda enda nemu iya nya ketegal utai ke dikenggai mayuh utai tu nyadi ba kitai Iban tauka bansa bukai. Iya nya ketegal penyakit. Seduai tu iya tu enggau ba Tom suba enda tentu bepengerai lebuh seduai begulai lebuh udah pansut ari kandung indai lebuh beumur 8 bulan. Datai siti maya dia bemimpi niang Aki Jingga. Bisi orang ngasuh ngambi siku entara seduai iya diambu tauka diangkat nyadi anak. Laban seduai iya mesti ka diserara enggau diri menyadi kira sapit ke. Au menyadi sapit tu alih. Ka diserara enti begulai enda tentu pengerai kenu ku. Nyadi seduai iya deka terus nadai pengerai enti seduai menyadi begulai. Nah. Nyentuk ke tuai tu begulai meh seduai nadai utai nya ulih dilaban laban pengerindu enggau pangan diri. Maya umur 8 bulan nya bedau bisi nama iya kaban seduai bedau bisi diberi nama. Udah. Menyadi siku nya diambu udah menyadi siku nya diangkat tunggal apai iya. Nya baru bisi benama siku nya tadi benama Ya Bawi anak Jingga. Jadi tu nyo enggau enggau aba tu kita tadi neh laban tu cerita seduai ari pun suba nama kebuah iya tu diangkat tauka diambi sida iya nya nyadi menyadi angkat nyadi ambu. Ngenang senentang diri sebilik. Ba sepiak bilik penaik asal tauka penatai iya tu iya nya menyadi sida apai Tom tu iya Bawi tu. Di mua kitai tu bisi dipeda kitai magang ka penda disebut aku laban tai tu ditulis. Iya nya iya Gia, Bida, Wika, Cherida, Pina, Lema, iya Kiri enggau iya empu. Iya ke ditu kitai baka ke malam tu ditunga kitai bala mayuh. Nyadi bala sida iya Jun tu tadi iya nya niang Roselyn Truk, niang Sungu, iya Jun empu, Indut, Insut, Enseli enggau iya Bawi tu. Nah iya udah di. Ambi sida iya diangkat nyadi anak nya enggau sida aki nya ari Senayang. Tampun au ti sema ke salah ari nya aku selinting ti tu. Nyadi ri gaya kesal sai. Ke kesal ke sida nama nya tadi. Bendar ngetat ke penyinu wai. Jadi bala kaban ngenang senentang tu baru ga. Kitai udah nemu tu profil tauka biografi nia iya tu an dibai sida aki sida iya John tu ngagai Rayu ukai aki apai pia. Udah nya sekula ba SK Rambungan maya pom satu iya sempat sekula ampit sekula ba. SMK Sentubung. Udah nya sekula ba vocational Batu Lintang pandai iya tu. Ukai nya aja bala kaban semua. Iya mega kala sekula ba menua Semenanjung dudin iya nya ba vocational Slim River di menua Perak dudin. Udah nya nangkan ke nya iya badu sekula lalu kerja ba Kuala Lumpur. Nangkan ke nya ba Kuala Lumpur. Kira ke enda nemu meh laban utai ke ditetapka Petara kitai enda nemu. Iya tu tadi lalu betemu enggau siku indu ba Kuala Lumpur dudin nyentuk ke pengerindu pengerindu nya lalu lekat enggau pangan diri nyentuk ke seduai nya kira besemaya lalu nya meh tadi netapka diri ke jadi melaki bini. Betemu enggau buah ati di Kuala Lumpur benama Emma. Udah nya pulai ke rayu seduai iya neh. Seduai iya nadai ngembuan anak. Nyadi nya alai seduai iya ngiru anak ke disayau benama Melini. Gawa di Kuching. Nyadi iya tu orang ke chukup chakah begaga ke rumah. Sinu ku ninga tadi. Bisi sekeda rumah ditu endur dia tapak tadi pen iya udah ka gaga meda tapak rumah nya neh. Nadai sempat tudah tuai ngaga rumah bala kaban mayuh bekau jari iya ditinggal ke ditu. Nibuh dicerita panjai nibuh dikenang mayuh bala kaban semua. Kitai tu bejaku tu aku tu bekinya menya kita pen bekinya mega kitai tu nadai ngelarika diri ari utai ke nyadi munyi ke dok sida pastor tadi enda ulih ari kitai panas pagi enda ulih ke enggai kitai panas lemai kinya mega senentang pemati kinya mega kitai neh jadi enta pun ngagai bala kitai ke tuai tuai enggai ke aku te munyi ke minta puji ke munyi munyi lebih lebih genih genih nyebut utai ke begitu laban tuju kitai idup tu sigi ujung sigi kiak iya. Nyadi mulai ngagai tu baru bala peninga mayuh bala kaban semua. Iya tu munyi salah jaku ku serega mayuh utai ke ditempuh. Mayuh penguji ti datai. Mayuh utai ke dikenggai lebuh mayuh mega utai ke deka. Udah garuk dipukung ngalung. Udah gelabuh ditinggal lesung. Enda mukai-mukai penusah datai nuntung ruang bilik iya tu tadi lebuh iya agi enggau kitai. Dia iya kena utai ke dikenggai iya nya penyakit ke nuntung ba tubuh. Berubat dini-dini endur. Tang pengujung iya tadi pengujung iya tadi ditetapka kena penyakit kanser. Iya ke enda ulih diubat nyentukka nabanka nyawa. Nyadi iya tu orang ke chukup iya nelap, chukup iya chakah, chukup mentas, chukup rindu, chukup tatau ya. Lebuh begulai enggau kitai, enggai meda kitai sigi nya betul ukai enggai meda kitai, enggai meda orang sinu enti nunda enti sema ke nya agi nemu nya ke sema Kenu ku kitai tu tadi, enggai meda orang sinu tang ka peda ka pan sinu meh kitai dia. Ha? Jadi iya chukup uh, rindu, chukup sayau ke diri menyadi, chukup sayau ke anak. Taja pan mayuh uh, utai ke nuntung dalam pengidup. Agi ku ingat ke penudi enggau iya tu rami ba Sungai Rama berapa taun 2 taun lalu tu meh. Ke penudi maya Krismas suba. Maya nya siku udah adin tu dapat tu dah tuai. Bendar menggang jani kami dara. Iya nadai ngabang ngagai rumah orang bukai, nadai ngabang. Nya beribun enggau kami dudin din ba tengah laman. Ba Sungai Rama maya nya suba. Video nya agi mengkang agi mengkang disimpan. Agi mengkang agi mengkang dikembuan. Ukai aku aja enggau meh nya. Abat tu iya yes. Iya sumi tau iya sama bala ke maya nya suba. Ukai nya. Jadi pesan iya lebuh iya ngasaika pemedis sebedau iya ngejang ke dunya tu. Ngagai bala kaban, mesan bala kaban jaga jaga manah mit ku iya. Bedau iya benung sakit meh nya tadi. Jadi iya masuk sepital seminggu lalu ngasuh Nama nya tadi neh. Masuk sepital lalu ngujung ke nya takah seminggu neh. Lalu naban ke nyawa berita ke ngenyit ke berita ke ngenyit ke ati. Bisi ti ke ngasuh sinu ditu. Ngasuh munuh manuk dulu kenu iya tu sebedau nya tu bedau entu lama tu kemari. Ngasuh munuh manuk nyau besai manuk nya kenu kia. Nya. Nibuh nganti gawai ke rupiah nganu madah ngagai bala kaban tadi. Ukai kaban tadi tau maya bedau tu lama tu kemari lebuh maya tudah iya ngasaika penyakit ngasaika pemedih iya ke diasaika iya. Mayuh pengingat iya ke udah nyadi. Udah ditengah, udah dititi, udah diasai sekumbang enggau iya lebuh agi begulai enggau kitai. Nyadi bisi pengasih penyiru ti kelalu dalam tang diatu kitai berasai udah bisi ruang ti kusung tauka bisi puang mimit kitai udah timpang ditinggalka siku mensia dalam kitai sebilik. Nyadi niang udah ninggalka kitai lenyau ari dipeda mata pun ninggalka ruang bilik tang nadai mudah nadai mudah lenyau dalam ati kitai setiap pemaik bungah iya tundi enggau uti iya. Iya tu terus dikingatka kitai pia agi kitai ke berumah panjai ditu. Check. Bela kitai besampi ke semengat niang iya tu begulai enggau semengat orang tuchi ba perintah Allah Taala. Nya alai minta pengering ari Tuhan mega kitai ke mekang idup ba dunya sementara tu. Kering ke semengat, kering ke runding, kering ke akal, kering ke tubuh kitai ke ditinggalka iya. Taja pan kitai tu ngasai penyinu ati, utai ke ditinggal ke iya ni abi jari abi kaki ba rumah tu bisi peda kitai magang. Entua penusah iya datai ngesah pengerindu enti nadai ulih dibagi enggau pangan diri chukup sinu chukup siru pedih ka ninga nganu orang. Jadi. Ngenang senentang pengerindu iya tu neh. Kitai nemu iya tu rindu ke pengawa berikan rindu ke utai ke anu nya tadi begiga ke utai babas nya meh lalu okay kitai enda nemu ngirup nya nibuh kira sigi main sigi pengerindu iya nya uhh kelimpah ari bungah buti enggau pangan diri jadi situ siti ke nya tadi utai ke udah. Digaga niang tu dipeda kitai ditu engka bisi lekat abi jari tauka pengawa ke digaga iya ba rumah tauka bilik penayak kita dikenang tauka arap ke kitai agi ingat ke nya belama oh nya sanu tu ngaga nya pia iya. Bekenangka senentang pengerindu tauka baju baju ke churak baju ke di kerinduka iya tu laban kenu ku menyadi iya tadi iya rindu ngena baju batik uhh rindu ngena baju batik udah nya tadi senentang lagu tu tadi iya rinduka lagu anu nya. Ni tu tadi. Ketup lelabi mati nya. Ni bala giang bisi ditu. Enggau betanda udah tu nadai meh kita agi enggau betemu nya enggau iya betundi bebuti enggau iya. Jadi pemakai nya tadi nadai entu milih. Enggau tu sekali agi aku nandu ngagai bala kitai semua. Terima kasih ke tulung bantu ari bala kaban belayan iya ke bisi ditu enggau di menua bukai nyengkaum bala iya bala mentua uhh bala menyadi bala ari Sibu ari Bintulu nemu sida iya senentang penusah tu. Tang menyadi tu tadi bala sida iya nya nemu bisi sekeda nya nadai ulih ngenataika diri ya nemu megang sida iya bisi mega sida iya nyuaka bantu uhh duit ringgit enggau ke bukai. Nya alai asai ku kira ke asai tu aja aku tu agi agi dapat bejaku. Ngenang nya iya tu ke chukup iya manah chukup rindu begulai enggau kitai ka peda kitai meri selamat tinggal ngagai iya ingat ke pemanah ingat ke budi ingat ke jaku ingat ke kerja ingat ke tuchum ingat ke bungah ingat ke tundi ingat ke uti. Ngari ke niang iya ke mega ampun ke penyalah iya enti sema ke iya bisi kelajur jaku, kelajur tegu, salah serinting, salah kuing enti sema ke iya bisi salah kira, bisi benama enggau kita, bisi kelajur kaki, bisi kelajur jari tauka bisi utai ke nadai ingat jadi gaga iya nadai chukup tauka nadai abis, nadai lengis. Au sekumbang kita ke begulai enggau iya lebih agi ba rumah panjai tu. Enggau bala menyadi iya, taja pan kitai tu agi belala begulai enggau niang iya tu, belala meh asai iya. Saritu kitai beserara. Beserara enggau iya enda ulih dikelari kitai nuju utai ke nyadi. Au bala kaban, jadi tu bekenangka pengawa nya nah. Pengawa nganjung niang pegila tu. Jadi pengawa nganjung iya pegila aku nama nya tadi kira ke madah ke terus enda deh. Au ngari ke sida sebilik tu kira ke nganjung tadi pukul 10 pagi. Sebedau pukul 10 pagi nya bala udah sedia magang lalu bala ke nunga ba endur ke dianjung tu ila iya nya ba pendam Sungai Belian. Iya nya ba Pendam Kristian tauka Kubur Kristian Sungai Belian ditu. Sida udah sedia pukul 6 pagi. Jadi baka kitai ke malam tu taja pan ati kitai tu sinu. Ingat tadi penyinu nya sigi enda ulih dikelari kitai sapa-sapa penuju nya magang ni maya kitai enda nemu. Begulai manah meh enggau pangan diri ni kitai tu begulai ditu nadai nya berasai dunya tu kitai begulai hari beganti hari bulan beganti bulan taun besilih ganti. Nah utai ke dikenang kitai nya dikingat ke belama-lama ni ke ulih begulai begulai manah ni ke ulih dikerindu kitai kaul enggau manah. Enggau pangan diri lebih agi kaban belayan menyadi sedi bala petunggal bala apai bala menyadi bala aki bala ini enggau bala kaban belayan ke bukai. Enggau tu aku meri terima kasih sekali agi ngagai bala kitai semua. Jadi aku nyurut ke diri dulu kitai ke ngintu pengawa baka ke malam tu. Nyadi diatu kitai deka sembiang nama ke sentubung ke dalam rumah. Lebuh sentubung dibai ke rumah, iya mega disambut ngena jalai sembiang. Orang Kristian ditangkan ngambi kena sekali-kali nama ke sentubung ngena darah, ngena darah jelu tauka darah manuk tauka darah jani. Apin sentubung dibai tama ke dalam rumah, tuai sembiang ngulu orang mayuh besembiang ba kaki tangga tauka ba mua pintu rumah. Diatu kitai deka berengkah sembiang, ngetu kitai sama bela ngelai diri ngena tanda regang dalam nama Allah Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Tuhan Allah Taala, Apai semua kami ti di serega. Ubang ngetom sapa dah. Ha, ti ulih depan depan sekali ku dia ngetom sekali. Ha, tu belakang kusung lah. Ba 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 nyumai nya umoi besi te ba tengah jalai nya. Orang itu biasa ngena kon. Orang biasa ngena kon. Lebih agi semengat Bawi anak Jingga Pengasih Allah Taala diau dalam ati. Amen. Terima kasih ngajar naka nya kitai. Oh, hilang dah terus. Gambar.